Ngumcelimngeni bawumfundisi ukobe ndizagoduka. Umfundisi ukobe ndizacela uxolo ngombefu ngoba sisenkonzweni apha estudio ilizwi likaThixo kodwa ngumcelimngeni lo bawumfundisi ukobe koomama ilizwi likaThixo ngoba uMefibhoshete lo wathathwa ngumama esetempileni xeshikweni kukho isiphithiphithi etempileni kuvakala okokuba abantwana bakasawule kunye nosawule babhubhile kwabakho isiphithiphithi etempileni kodwa kwabakho umama omthathayo uMefibhoshete wambeleka emqolo ilizwi likaThixo wamenzela inceba umntana ona 5 years old ilizwi likaThixo wambeleka emqolo ilizwi likaThixo kodwa ngoku sicela umngeni ekuhlaleni mphulaphuli wase-KQFM kukho abantwana abalapha kuhlaleni ilizwi likaThixo abakudingayo ngeli xesha ilizwi likaThixo abangenazimpahla zeKrismesi ilizwi likaThixo abanye abantwana baza kunxiba amagama ilizwi likaThixo kodwa kukho abanye abantwana abangathathi ntweni sicela mama mfoka gobe sicela mama abaza kuthatha abantwana xa ilizwe liphithizela babathathe babafihle ilizwi likaThixo sicela tata ilizwi likaThixo ngoba yithi incwadi eBhayibhileni lo mama wamthatha uMefibhoshete wayomfihla eLothebhari ilizwi likaThixo kwelithi ilizwi likaThixo kuMakire ilizwi likaThixo sicela uMakire ngoku lixesha loMakire ngoku lixesha loMakire mama bephethe abantwana ilizwi likaThixo bexakene nabantwana sicela amadoda okwenyani mfoka gobe babathathe babafihle abantwana kunye nomama ilizwi likaThixo xa ilizwi liguquka sicela abantu abanjalo ya nkosi yam awugobe andithandi i-description kaTsipha zagoduka ngoku kodwa i-description amdescribe ngayo uTsipha edescribe uMefibhoshete andiyithandi ilizwi likaThixo ngoba uyabuza okokubana ngaba akukho nempundena endlini kasawule yenzela inceba ngenxa kaJonathan uthi uTsipha xa edescribe uthi ukhona unyana kaJonathan ilizwi likaThixo that's number 1 ilizwi likaThixo number 2 uthi ufimilenze akabuzwanga okokuba utheni akabuzwanga kodwa yena ukhetha ukumdescribe ilizwi likaThixo okwesithathu uthi uhlale eLothebhari ilizwi likaThixo number 1 ngunyana kaJonathan uJonathan ubhubhile kuthetha ukuthi uMefibhoshete mfoka gobe yingedama le sithetha ngayo uMefibhoshete ngoba uyise wakhe ubhubhile ilizwi likaThixo number 2 uthi ufimilenze okwesibini ufimilenze ithetha ukuthi uparalyzed ilizwi likaThixo andiyazi nokokuba uyamazi na umntu oparalyzed oxhomekekileyo ilizwi likaThixo ophila impilo yokuxhomekeka kwabanye abantu okokubana ngaba ufuna ubheka ngasese uxhomekeke emntwini okokuba funeka etyile mfoka gobe nkosi yam uxhomekeke emntwini uMefibhoshete uphila impilo yokuxhomekeka ilizwi likaThixo nkosi yam andimazi noba uyamazi na umntu ekuxhomekekwe kuye indlela adikwa ngayo mfoka gobe uyadikwa umntu okuxhomekekwe kuye namhlanje ukhona namhlanje akekho ilizwi likaThixo unjalo namhlanje uyakunika ngomso uyayithatha ilizwi likaThixo ngoba uyayazi okokuba uxhomekeke kuye wayephila lo mpilo uMefibhoshete mfoka gobe number 3 mfoka gobe useLothebhari ilizwi likaThixo useLothebhari mfoka gobe in the land of Shem
shame, wayohlala lapho in the land of shame. Ehlala lapho impilo yokuqhwaleka, akakwazi ukuzenzela nto, ubhujelwe ngabazali kwaye ukwiland of shame. Mfokakobe, Nkosi yami, Inkosi mayisincede. Mfokakobe, mayisincede. Kodwa xa ndizogoduka, unguyise wenketama owethu Thixo, unguyise wenketama. Mfokakobe kwaye Nkosi yami, kwaye uThixo wethu ukho ngamaxesha wonke, ukho kwiindawo zonke. Uyise wethu uyasithanda noba uphi kulo qona ukuyo. Hayi, uyakuthanda mphulaphuli uThixo, uyakuthanda uThixo. Ingafika nakuwe ncamba kaThixo. Yini na Thixo le nto umntu umnakekele kangaka? Yini na Thixo le nto umntu umnakekele kangaka? Uthi umsondeze kufutshane ebuthixweni bakho. Uyakuthanda uThixo kwaye wena kulolo thebhanga kuyo unguye umfanekiso kaThixo, ungumfanekiso kaThixo. Noba abantu xa bakudescribe bangadescribe ngoluphi na uhlobo, noba ugobe bangakudescribe njani, kodwa wena you are built in the image of God. Ilizwi likaThixo that is complete, kugqityiwe. Ugobe ilizwi likaThixo. Thixo makasincede uThixo, makasincede uThixo.